oli raske veretõbi. Keel valutab suus, nagu oleks peksa saanud või läbi näritud. Õrn ja haavatud nagu üdimu luudes, mis jäi sinna kinni aegade lõpuni ja kuhu jäänud peremärgilt ikka veel lugeda annab, kuidas orjus sai pärandatud põlvest põlve, lapselt lapsele ja ikka edasi uuele lapsele nagu haigust, mida keegi polnud endale valinud. See tundmatu veretõbi mu luude sügavuses ajab siiani kinni jooksma ja nagu epilepsia hoos jääb keel iseenda hammaste vahele ikka ja jälle, kuni üdini läbi hammustatud too vale neis ära neetud liigutustes, mida ajalehe ja õpetaja piitsavihinal aina kordama peame, nagu mõned ohvitserid entsikud. Kõik ikka selleks, et mitte mäletada seda ülekohut ja orjust, mida ikka veel vereliini ja pereliini pidi aja lõpuni kandma jääme. See veretõbi saab lõpuks alati iseendale oma koorma raskusest giljotiiniks ja lõikab end läbi, nagu valgusvihk langeks aknast, langeks koopa suust projektori paistma sellele filmilindile, seal peaaju pimedaimast tagakambris, kuhu silmaaukudest tulvav valgus seni vaevu on ulatanud ja pikkamisi hakkab nagu midagi meenuma. Ja pikkamisi sa tunned, nii pikkamisi ja ometi ootamatult, kuidas keel suus äkki põleb ja põleb ja põleb. Ja sa tahaksid korraga ülemusele näkku karjuda, et kõik, nüüd aitab. Sina enam ei kummarda ega rooma. Ega ole ülepea enam kellegi oma. Peale selle väsimuse su luu üdis. Kõik need sugupõlved magamata öid, rehepeksumäsinas ja vorbitihul, mida ikka veel kaugete armidena kuuled, nagu üksikuid hääli käest pimedat.